Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtalna kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo anapauluan. Ti mapukpukaw apusa ni Mara. Saan akayat ni Mara? Nga adading wenda iti balayda. Kagura na ti aso, kagura na mo ti pusa. Ada ngamin pusa daidi, ngem kinaramutan na daytoy. Na minsan meten a kinagat ti aso, ti kaarubada. Iso sipod idin, kaguranan dagiti amin a klase ti tarakan, iti balayda. Iti na minsan a naggapo daytoy ija eskwilaan, nakigtot, idi nasangputan na, ti may sa pusa, ijay balayda. Kat. Nanang, apay dyan pusay dyan sa alas? Nakitak ngamin angyaw-angyaw. Mabisin siguro, iso nga inyawid ko. Diyak kaya't nagtarakan iti pusa? Ay na, tarak nun tayo tani. Umad-ado dagiti marabutit dito'y balay. Amangan mat no agkaramot na ita pusa? Gagangay nga agkaramot anak ko. Angam no nasingpet ka kadakwada, saan da ka nga an-anun. Aguye kak tumanan, numalang abko ti dut-dut na. Ay kat aday wamlatan ano kasta nga umasidagkan ka. Kaasimat ngamin. Kasapulan tayo ti taraken dito'y balay, Mara. Apay angyaw a pusa? Makapauma ka? Sumardang kan ko na! Sino ay ati ung tamdita? Mara. Dahito man pusa, tatang. Nagtagari ngamin. Agtiltiliw ngamin iti marabutit. Papanawan nyo dahito a pusa. An-anusan tayo kadin ah. Tamayat no adda taraken tayo. Apay, di mo makita. Nagalisto ang makatiliw iti marabutit. Kita nakatiliw adagos. Maibus adagos ti marabutit dito'y balay. Oh, anya ti kayat mo nga ipanagan kan kuana, Mara. Awan, tatang. Diyak kaya tapanaganan day ta pusa? Mara! Mara! Apay nanang. Nagaduti padam ng ubing amaki ay ayam ijay plaza. Mapan kamot Diyak kaya? Ni, idi siyak ti ubing akaskan ka. Ay na, nagaduti ka ay ayam ko. Gagayim ko amin akaaruba ni. Kasta ka kumamot anak ko. Dito yaklatan balay nga agay ay ayam. Ay na, nasaysaya at matlaeng no at dagagayim mo. Amamom ka din ni Joseph. Diyak am mo day jay. Anak jay kumarek di tabalasiw. Nasingpot day jay nga ubing. Kaya't ko nga gayim kayo. Anay ko. Kinaramutan matantoy pusa ti sakak. Ay na, saan nakaakinaramutan? Kinulding nakalaeng tapno pansina. Kagurgorak day ta pusa. Nini. Apay ngay akinugtaram ti pusa. Saan ko matapusa day ta? Papanawan nyo day ta pusa, nanang. Mami, apay asaan na makiay ay ayam kada kami ni Mara? Managbabain ka no kung naninanang na. Kanayon mo't nga kulkulong iti balayda. Si kang aminan ati umasidagkan kwa na anak ko. Ay, wala niya. Sige, mami, dahi tati aramidek. Ne, Ha? anyo day chay? Adda po sa dita, oh. Naggapuan na day ta pusa. Ay, mabisin sa. Inak pa kanin, mami. Mangan kawan. Anya tinagan mo apusa. Hoy, papanawon da ito apusa.
Apay mo, Tsaka ti pusa dito'y balay. agyan dito day ta pusa. Sana mabalin. Ipulong kanto pa'y ka ni mami. Ay, awanin jay pusa lakay. Nay, apay nga awanan. Napananan ngay. Kinugtaran mat ngamin ni Mara. Timaray, saan matan ang nagsubsubli? Sapay adupay dagiti marabutit dito'y balay. Sapay kumatag sublin to. Kagura ngamin ni Mara ti pusa. Amangan ngamin no napasaktan jay pusa. Iso asaanan ang nagsubli. Diti kan abay ko amaturog a pusa, wen. Ala, kasla maawatan na pa. Joseph, Rabiin, apay nakariing ka pailaan. Mami, mabalin ka di ang maturog dito'y abay ko ti pusa. Kayat mo lakit di, apay kit din asaan. Kayat ko Ngam, amangan no damakin ko iti dayta, kat birbiroken dan. Mami, nadamang birok, isublik ka di. Anak ko, saan mo atarakan dayta apusa? Sapay nagamo kanya. Anya nga tatinagan na dito a pusa. Saan mo ako ko dayta apusa? Iso asaan mo apan panaganan pay. Ay, amukon. Panaganak man dito a pusak iti Max. Ha? Oh. Bagay na anya mami. Ay, pakanak man tapno lumukmag. Kat agbalin a super cute. Sa! Pumanaw ka man na pusa doy! Panawam ni Max. Max! Max, tinaganda ito yung pusa? Wen, kat di mo papanawan, tatarakan ko dayta. Ha? Oh my God, Max! Ay na, agtataray manen dagiti marabutit lakay. Nga rod. Imaduda manen. Sapay awanan jay pusa. Manon nga aldaw asaan anagaw awid. Siguro, addan nasarakan na abalay apagyanan na. Amangan no tinarakan dan. Sayang dayjay apusa. Sapay naglaing nga agtiliw iti marabutit. Apay ngay anak ko. Mangmang ko nga mindag iti agtataray ang marabutit. Ay na, day tangarod ti parikot mi kinitatang mo. No kasano ang mapapanaw dagita ang marabuti. Kitaan ni Max, limukmugan mami. Oh. Kasano, kanayon mo mat ngamin apakpakanan. Mapanak man ni G Plaza. Itugot ko ni Max. Ay, anak ko. Intan Max, inta maki ay ayam. Ay, anday tanti Plaza. Ni, ang damat ubing. Aguri ka. Ninsamat mara dayjay. Ay, asit gak man. Tay sote ko na ni mami. Mara! Siyak ni Joseph. Agay ayam tan. Kung nangamin ni mami, ang makigayimakan ka. Aday gam mo apusa? Win, Max tinagan na. Nag-cute niya. Imay ijay balay idi, kat mabisbisin, iso a pinakan ko. Anya? Iso da ito iti best friend ko. Kasla niya. Isu day ta dya pusa mi Anya? Napidot ni nanang ko day ta ang pusa. Sigurado ka apo sa'yo da ito'y? Day ta tiliw iti marabutit iti balay mi. Nabayag da ito iti balay. Kat namat maturog pa iti abay ko. Max, panagan mo kan kuana? Bigbigam analang Amangan mo't no karupro pala ti po sa'yo ide. Isu day ta. Mabigbig ko. Nangisit ngamin tilapayag na. Mami,
Oh, apay ang nagawid ka adagos, Joseph? Nalpas ka din anak ay ayam iji plaza? Pusamot ka no damara ni Max. Anya? Kayat nan nga lang titarakan ko ani Max. Ay, kunak ngamin kan ka idi nga daakin tarakan iti dayta apusa anak ko. Ha? Makitam? Kukwagayam ni Mara dayta? Rumbang ko mga intad mo. Saan? Tarakan ko ni Max. Naskan nga isublim, anak. Ha? Amok, nabayag da mo ton abirbirukan dayta apusa da. Anya jay ko na? Nakitam jay pusa tayo? Nanang, intugot ni Joseph. No kasta, ijay balay da tinapanan na. Nanang, limok magmatan dya pusa. Kan, adda pa yan nagan na. Max timpanagan na. Kaya't naasawan, tinarakan na anaimbag. Saan na abinaybayan? Nanang, alaam dya pusa. Kaya't ko asyak timang tarakan kan kuana. No kaya't dapay nga itad anak ko. Tani, tinarakan da anaimbag ako nam. Joseph, inka isubli dayta apusa kan ni Mara. Uwan, mami. Amok ana sakit para kan ka. Tatinarakan mo ana saya at dayta apusa. Ngamnas kan laang nga isublim, tasaan mo ako kwa. Uwan, mami. Amay kan Max. Isublikan ka ni Mara. Oh, Joseph, si kamad kayam. Ni, addaawit mo apo saan? Amay ko isubli da ito'y pusa ni Mara, auntie. Kasta ka di, mabiit lang tayabak ni Mara, Mara! Mara! Apay nanang. Umay ka. Agsarita kayo kini Joseph. Tani, at dapay aramidek ijay kusina. Sige nanang. Mara, isubli kong da ito'y pusa. Isublim ni Max? Uwan. Oh, atoy. Nadagsan Ay na, naglamuyot gayam tidut-dut na. Mamitlo nga min napakanak da iti may sangal daw. Ay. O sige, tapakanak mat iti mamitlo iti may sangal daw. Max, dito'y kan balay ming agyanwan. Kat ikarit, taraknan ka anaimbang. Max. Agsangsangit ka, Joseph? Napatag ngamin kanyak dita pusa. Tinartarakan ko ngamin. Kunjak impalubo sa saktan ni manong ko. Kasta ka di? Ngamgapot ako ko. Insubli ko na. Aywa naman nasaya at Wan, ikarik ajak baybayan ni Max. Nakagaya man. Joseph, mabalin ka diti makiayayam kan ka? Umay ka di plaza. Mabalin ka di nga itugot ko ni Max. Tapno talo tayong agay-ayam. O sige. Sige, intayin nga rin agay-ayam kada Joseph. Umay ka, Max. Ay na, nagmayat gayam ti agay-ayam dito'y plangasa. Ano ti mamamom dito ng ubing? Kayat ko nga umado ti kayayam ko. Kayat mo kadayam amo ka kadagiti kayayam ko? Wen Umay ka nga ro din. mabit lang nga rod. Saklutak pa'y ni Max. Nagbalin anasingan nga agpagayam, Damara ken Joseph ubing. Katsipod idimeten, nagbalinan ama nangaywan ni Mara kadagiti dingwan. Kat paborito na ataraken ni Max a pusa.
Bueno, ubing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Elena Nudo, iti direksyon Mary Jane Castro, musika kan computer recording technician Dante Martinez, isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.